وللنبي شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وكان إذا لبس ثوبا labisahu min qibali mayaminihi wa yaqulu alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi awrati wa atajammalu bihi fin nasi wa iza naza'a saubahu akhrajahu min mayasirihi. Artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila memakai ia akan kain, maka memakai ia akan dia daripada pihak kanannya. Jadi jangan memasukkan baju tuh kanan berdahulu, memasang baju nih. Punya baju bakima ya, kalau punya baju lapis kan kepala, pokoknya tangan berdahulu masuk akan gitu. Dan mengata ia alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi finnas. Itu doa ketika memasang baju. Artinya segala puji bagi Allah Ta'ala yang memberi pakai ia akan daku pakaian yang menutup aku dengan dia akan auratku, dan aku berperhiasan dengan dia pada hadapan manusia. Jadi itu doa ketika memasang baju. Alhamdulillahilladzi kasani ma'wari bihi aurati wa atajammalu bihi finnas. Ya munnya kada hafal ini minimal bismillah, nyerang bismillah. Makai sebelah kanan bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam satu kitab menyebutkan bila kita ini kada membaca bismillah maka syaitan yang memakai baju. Tapi bila kita pakai dengan bismillah, syaitannya kan tak kau memakai baju kita. Nah, jadi kayak baju bejamur, baju begantung kada balipat toh. Itu jadi bisa dipakai syaitan. Nah, jadi supaya syaitan jangan memakai baju kita, ketika kita hendak memakai baca bismillahirrahmanirrahim. Nah, punya hafal ini bagus lagi ditambahi alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi binnas. Jadi artinya ini kita bersyukur kepada Allah yang mana Allah memberi pakaian kesan menutup aurat. Dan supaya kawa berhias-hias, supaya bungas ya Allah. Ada baju tuh biar kayak apa aja gantengnya, kayak apa aja gagahnya, kada baju. Padahal orang urgil, orang gila, orang tujarnya. Nah jadi itu bacaannya. Dan apabila berkehendak menanggalkan ia akan kainnya. Nah memacul pulang ada pulang bacaannya. Maka mengeluarkan ia akan kainnya itu daripada kirinya. Nah, jadi kita baju nang bagaimana kain ini. Jadi bila memacul baju itu tangan kanan berdahulu keluar. Tangan kanan, tangan kiri dahulu. Nah, jadi
Bebaju supaya berpahala, mengikut Nabi, memasang tangan kanan, memacul tangan kiri. Sandal kayak itu juga tuh memasang betis kanan, memacul betis kiri. Cuma kadang-kadang kita ya tadi mun ingat nang kayak ini nih bagaimana oh kanan kiri oh kanan. Nah, pasang. Amunnya kadang aduh pacul keduanya lagi sudah. Kalau orang kawisi itu jelas masuk betis kanan itunya sunat maulang pulang masuknya. Bebulik bahasa. Hanyar betis kiri masuk. Nah itu orang nama amalkan sunnah nih lah, orang amalkan menuruti gawian Nabi ini biar berpahala. Ya kan, kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Unikam bujur-bujur cinta Allah ya Nabi umpati aku. Nah, apa aja yang kita umpati gawian-gawian Nabi itu semuanya itu menyebabkan Tuhan sayang lawan kita. Wa kana idza labisa jadidan a'ta khilqas bihi miskinan summa yaqulu ma min muslimin yaksu musliman min samli thiyabihi la yaksuhu illa lillah illa kana bi damanillahi ta'ala wa hirzihi wa khairihi ma warahu hayyan wa maitan. Ini yang dikisahkan pas pengajian Habib malam Sabtu. Dan adalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila memakai ia akan kain yang baru nang hanyar, maka ia memberikan kainnya yang buruk. Baju yang sudah lawas beriakan lagi. Jadi kadang mau Nabi itu apa bahasa kitanya nang banyak bayi aja sih banyak bayi si baju itu kita aja nang banyak 2 lemari 3 lemari isi misalnya. Nah cuma kadang-kadang kita nih hendak memberiakan pakai orang kan jadi kadang-kadang pian bisa juga kalau kita beriakan nang orang nang jarang berbaju hanyar tuh lah nang kita anggap buruk baju kita nih tapi kadang-kadang sekali kita datangi baik kita beriakan hari raya dipakainya baju kita tadi itu. Padahal kita tuh kada hari raya, kada memakai baju biasa aja. Bagus benar aja baju pian semalam ya. Hari raya aku pakai aja. Kita berharga sekalinya. Namun kita menganggap buruknya sudah aja. Beriakannya lawan orang. Nang memang inya tuh kada banyak bisi baju hanyar. Apalagi ada mereknya masih. Apalagi memang kita belum ada rabit-rabit tuh amun nang dasar seorang ya kuler memakai sudah itu katiaknya 2 kali menambali beriakan aja lawan sidin ya sidin genda akun makai juga ya lah. Nah maksudnya tuh katanya buruk nang apa ngaran istilahnya rusak tuh kada artinya karena ada berganti baju maka Nabi itu kada mau sampai nang ini dianu pulang dah kan makai hanyar pulang itu istilahnya. Nah Pak nang kain nang buruk tadi tah diberiakan Nabi lan orang miskin. Jadi makanan kadang-kadang ya lo apa lauk misalnya kita kada habis tapi banyak yang nangka 7 lagi makanan kita tuh. Ya menolong rajin telah udah habis tuh barian-barian orang tuh bawa ke sekolahan barabut aja ke kanakan tuh inya. Kita wadai misalnya Sabtu malam dingin sudah kulir makan udah kita anak kayak mah gencang benernya makan istilahnya. Jadi kita kadang-kadang kita merasa ini kada berharga lagi tapi bagi orang lain masih berharga lagi. Nah cuma jangan nang besi pulang diberiakan pulang. Nak guru meja banyak mie di rumah aja sakanya minyak marak badataan ispait kah sudah hapak sudah seorang cuma buang soalnya beriakan lawan sidin pulang. Tapi ya tadi mau dirandam-randam diperbaiki dirasanya mana ya pulang Nah nangka itulah gawian Nabi ini ya tadi jauh benar kalau kita memikirkan lawan kita wah ini inilah kita nih kada kaya Nabi tuh banyak benar nyaman kita pada Nabi. Itu Nabi itu wara zuhudnya tuh sidin memang sidin nang hendak. Kalau kita nih kan zuhud nih tak paksa karena kada beisi ayo aja seadanya aja. Wara segala zuhud nang miskin kita ini memang karena kada beisi tapi ketika nang ada tawaran hendak aja juga kalau Nabi ditawari sudah hendak nyaman pian tuh gunung Uhud jadi emas dia aja Nabi
Dunia man la darala. Dunia ini tempat orang nang kada besi rumahku di sana ya nah, itu bujur-bujur nang dikehendaki Nabi itu hidup nang kayak ini nih. Kemudian maka ia bersabda, tiada daripada orang yang muslim yang memberi pakaian mereka itu akan orang muslim. Beri orang nih nang diberi lain orang non muslim lah orang Islam juga daripada kainnya yang buruk. Nah maksudnya inilah apa lagi nang hanyar nang buruk kan ada manfaatnya padahal tiada ia memberi akan dia pakaian melainkan karena Allah Ta'ala. Jadi niatnya dasar lillahi ta'ala memberi ini. Melainkan adalah ia di dalam akuan Allah Ta'ala. Di dalam akuan itu dalam jaminan Allah Ta'ala. Dan di dalam peliharaan Allah. Dan di dalam kebajikan. Selama ia menutup akan aurat orang yang muslim itu padahal hidupnya dan padahal matinya. Jadi bajunya tadi itu dasar dipakai orang. Baju nang diberiakannya nih. Nah berarti kita memberi orang ini kadang nang buruk benar tuh kadang supaya dipakai. Jadi selama baju itu dipakai oleh nang kita beri tadi, ya kan? Walaupun pahalanya jarah bisona dipakai sudah berpahala sudah. Cuma kalau orang memakai setiap hari, tiap sembahyang dibawanya, itu kita ada jaminan daripada Allah. Nah, apa jaminannya? Di dalam akuan Allah, di dalam pemeliharaan Allah. Jadi insya Allah kita tuh aman. Nah, jadi bila pina sidin kadang memakai lagi, beri pulang. Nah, pakai pulang supaya kita ini selalu dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita bila melihat apa yang kita beri itu dipakai, ya kah? Kayaknya melawas kada memakai. Nah, mungkin sidin anu rusak sudah. Nah, pakai ini pulang, nanyar pulang. Dan kita bang, apakah kita ada kekurangan baju, kekurangan pakaian? Pasti kita nu karena hanyar itu. Nah, itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam tuh nangka itu. Ini ujian Nabi pakaian nang buruk. Papalingannya amafhum muafakahnya apalagi pakaiannya nang masih nang datang di pasar. Nah, ya lah hari raya misalnya adik kita kan hari raya menghadang kado sambadang hari raya ya kalau misalnya ini anak bulan puasa misalnya nangis sembahyang pian ada capnya masih itu alahan lagi ini Nabi memberikan promosi adalah pakaian yang buruk. Mungkin hanyar bang guru aja makinnya lagi ya. Bukannya Nabi khusus ini nang buruk aja lah mun hanyar kada tahu aku kelebihannya bisa kada ada kelebihannya ada nyata sudah nang buruk aja ada nilainya kita beri orang nih apalagi nang bagus sama sekali gitu nah. Jadi artinya itu deh oh ya ada kawa memberi sidin tuh nang hanyar barangnya nang bakas-bakas barang itu gan harat mun kawan nang hanyar bagus lagi nah, ini Nabi memadahkan lah. Jadi bila dipakai orang pakaian kita itu kita di dalam jaminan pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala hidupnya dan matinya. Hidup dan mati dipelihara oleh Allah. Makanya kadang-kadang kalau orang meninggal itulah dibuka dianu oleh mbah meninggal malam besoknya lama hari arwah itu diperiksa tapi mana tapi sidin baju sidin habis mana beriakan pemandian beriakan lontong talakin beriakan tetangga sebelah beriakan kekawanan sidin ini kenapa ya karena bila kita memberiakan pakaian kita itu Allah memelihara kita hidup dan mati kita insya Allah si mayat itunya dapat kiriman terus apalagi dipakai kadang-kadang pesanan kita nih pakaiakanlah ya pakaiakan ya itu kan kita lihati memang kawa dipakai. Nah, jadi harapannya apa ya? Harapannya di dalam jaminan pemeliharaan Allah. Nah, jadi pas saja adat-adat kita tuh kadang-kadang habis baju sidin, habis tapi sidin diberiakan. Kenapa ya? Ini nah ada sekalinya riwayatnya memberi orang baju itu Allah memelihara orang yang memberi baju hidupnya dan matinya tadi. Wa kana lahu firasun fi udmin wa kana lahu firasun min udmin hashuhu li puntuluhu zira'aini aw nahuhu
Warduhu zira'an wa shibrun aw nahwuhu. Wa kanat lahu aba'atun tuprashu lahu haitsu ma tanaqqala yusanna taqaini tahta. Adalah Nabi itu ya, Imam Ghazali nih baginya ada besi tilam kasur daripada kulit yang merah. Nah, kita spring bed ya Allah tilam. Kada betilam udah taguring. Kada bebental kan ya Allah marabuti bantal anak debuk aja kepala anak gugur. Abah pulang ya. Nah, nyamannya. Coba Nabi. Nabi betilam juga. Cuma tilamnya daripada kulit yang merah yang dimasuki di dalamnya lift. Lift ini sabut sarabut yang halus daripada kulit kayu yang halus. Jadi sarabut jaka orang wah ini nang manyin sebakas sinso ya kala bakas orang manyinso tuh bakas menggergaji bah mengkita getal itu ya lah udah guring sama minyang ya lah Nabi guring aja sih. Nah memang ya kada dapang bahari itu pulang berjual tilam nih. Nah zamannya memang zamannya nangka itu kehidupannya sudah. Zamannya nangka itu sudah. Tapi ada nang lain pada serabut buhan raja-raja Romawi, raja-raja Parsi, buhan orang-orang nang sugih pun bujur tuh dasar parmadani juga, dasar ada kainnya, dasar ada nang tilam nang spring bed kan ada, bahkan alahan pada itu lagi silahnya nih, buhan Fir'aun ya lah. Tapi Nabi ya kayak apa kita melihat nang orang Arab. Nah, jadi apa ngarannya betilam juga cuma jaka dipicik-picik nang ini isinya bakas menyinso. Serabut tadi itu. Panjangnya 2 hasta atau seumpamanya dan lebarnya 1 hasta atau sejangkal. Kada genal juga berarti mayu-mayu kepala ini ha. Awak tilam bukan awak Nabi batikar biasa cuma ada bantal. Nah, titilaman nang 2 hasta di panjangnya tuh. Ya bantal lah hitungannya ya lah. Makanya ketika Sayyidina Umar datang ke wadah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu mengatuk rumah Nabi, Nabi bangun ada apa? Dilihati belakang Nabi becak, beguris-guris anu nih, menangis Sayyidina Umar. Nabi bangun guring isakarnya nih bakas anu nih nah tikar betikas di belakang mah Sayyidina Umar pian nih pada hai Rasulullah orang nang paling disayangi Allah hamba nang paling disayangi Allah alahan pada raja pian seharusnya tapi kehidupan pian seadanya benar kayak apa nah, jadi Nabi kita buhannya itu marah hanya mengambil bedahulu mengambil bahagiannya bedahulu kita kain aja mengambilnya. Nah, kita kainah aja Nabi di mana? Ya di akhirat. Ada kita ini kan mengambil di dunia, mengambil di akhirat. Ya Nabi juga melajari Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi dunianya nyaman, akhiratnya nyaman. Ya. Supaya nyaman keduanya itu ya nah kita bawa beribadahnya, kita bawa gesan sembahyang, kita niatakan sabarataan nang nyaman-nyaman itu gesan ibadah, gesan Allah, gesan perjuangan agama Allah. Insya Allah sampai tak ke akhirat nyaman aja. Tapi kalau kita di dunia menghambur, dalam dunia nyaman, tapi kada ingat lalu ada dulu lalu tak buka hati hendak beribadah sembahyang macam-macamnya nah itu nyamannya di dunia aja di akhirat mbak sudah masuk ke kubur sakit selama-lamanya nah itu rugi kita rugi itu bang sudah nah kalau Nabi ini memang kada hakun mengambil di dunia ini sedikit seadanya aja Nabi mengambil secukupnya aja ya tadi baju bina labih bina ada nang hanyar berian orang beriakan nang terdahulu tilam seadanya kita menuruti Nabi kayak buhan Wahabi itulah harus di zaman Nabi harus apa jar Nabi ganti ya sudah tilam ganti kendaraan ganti semuanya hendak sesuai Nabi nah cuma Nabi kan menyuruh juga nangka itu antum a'lamu bi amri dunyakum ya Nabi kalian lebih mengerti lebih tahu masalah dunia kamu artinya masalah dunia atur aja itu nah atur seorang aja tuh kada salang aku aja Nabi mah aturakan kayak gitu jadi kita belah rumah kayak apa supaya nyaman lampunya kayak apa asinya kayak apa itu kan Nabi kada melajari ya Nabi atur seorang aja itu
mensawat Nabi mengaturakan kehidupan kita dunianya macam-macam, itu kada cukup Nabi 63 umur, harus 500 tahun paling kada. Kenapa banyak yang diaturakan? Jadi Nabi ini mengatur nang penting-pentingnya aja, nang penting sudah beres selesai. Mun anu kayak apa? Jangan ditakuni aja itu atur aja seorang mudahnya kayak itu tuh. Kan ada sahabat manakuni antum a'lamu bi amri dunyakum ya Nabi. Kalian lebih mengerti masalah dunia kamu tuh. Jadi kita masalah dunia kehidupan ini kada mesti harus menuruti Nabi itu lah. Karena Nabi menyuruh bebas saja kayak itu. Yang penting boleh aja. Namun kita asli nurutin Nabi ya ganti bentar lawan nang bakas menyinso tadi. Serabut-serabutnya tadi itu. Pian tahan, bini belum tentu tahan. Ya tadi terlalu semangat nih lah mau menuruti sunnah Nabi ini semuanya dijuali. Jana bini, kenapa nih? Aku pang diapain deh? Aku udah siap nang kayaknya. Tupang si anu pang kayak itu, tupang guru si anu tupang. Nah ada aja tuh turutannya tuh. Nah coba yang penting itu ingat, yang Allah jangan sembahyang, ingat akan bawa ibadah itunya. Nah kemudian dan lebar sedan adalah bagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam abah ini apa baju apa bacaan itu kalawar kah berarti baju apa ya lah baju lebar dihamparkan baginya kamana ia berpindah dilipat 2 lapis di bawah tempat dunia yang itu bisa disarbaguna nya nang tahun ini bubuhan jamaah tablignya lengkap nang kayak ini nya beisi baju nang menyunah nih adanya beisi baju rompi ada baju gamis ada kemudian nang apa nang hamparan-hamparan nang sunah-sunah Nabi ini lengkapnya beisi sudah ada kita beisi salimut hambal karpet adanya nang kata kalau diangkat kemana-mana kayak ada bunyi itu kemana pindah di bawah wa kana yanamu alal hasiri laisa tahtahu syai'un ghairuhu. Dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam terkadang ia tidur atas tikar, padahal tiada di bawahnya sesuatu yang lain daripada ia bertikar guring. Tapi kalau di sini Imam Ghazali memadahi terkadang tuh kadanya saban malam bang kayak itu tuh ada aja juga nang Nabi itu besi titilaman tadi itu. Cuma ya kada berpilih mana sidin guring jadi anu aja. Di masjid misalnya kita nih lah misalnya atau siapa kan biasa aja Nabi pang biasa aja kada memilih tempat nang kayak itu ya nang Sayyidina Umar mah ilangi betikas belakang bebakas bakas nang ayaman tikar tuh kelihatan berarti Nabi kada betilam padahal kada ada di bawahnya nang lain balampas jaka kita tuh guring tuh balampas saja. Kita kadang-kadang mun panas ditilam pindah keluar. Sudah pindah kedinginan kabur orangnya. Mana aja kada lagi dingin sudah aja. Nah, pahadangan panas awak barabah di tikar aja imbah sudah pindah udah pindah lagi sudah. Nabi suah juga nang kayak itu tuh sudah. Wa kana min khuluqihi tasmiyatu dawabihi aw silahihi wa mata'ihi wa kana ismu dabbatihi itu baca. Yalah bukan ismu rayatihi al-iqab wa ismu sayfihi alladhi yashhadu bihi al-huruba zulfiqar wa kana lahu sayfun yuqal lahu al-mikhzam wa akharu yuqalu lahu ar-rusub wa akharu yuqalu lahu al-qadib wa kanat qabdatu sayfihi muhallatun bil fiddah. Ini kebiasaan Nabi ini juga. Ini kita kan ada biasa ini cuma munhakun bagus aja juga ini sunnah juga nih lah. Ini anjuran Nabi juga. Dan adalah setengah daripada perangai Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menamakan binatangnya. Jadi semua binatang tunggangan Nabi itu ada ngarannya. Nah, ya walaupun pangarannya bang kalau kita tahu ini Sigma, Jupiter, apalagi itu pangarannya sudah. Nah jakainya nang unta atau sapi atau kuda tuh ada ngarannya. Nah, kalau kita kandaran sudah dinamai ya Allah sudah. Ada yang ngarannya sudah mobil ada namanya sudah nah itu Nabi juga melajari itu supaya nang dapat dipakai ya ini ya kijang ya Allah
Apakah karena dan senjatanya parang kan ada namanya dan barang-barangnya. Pokoknya semua nabi beisi apa-apa tuh ada ngaran-ngarannya. Dan adalah nama panji-panjinya al-iqab. Panji itu nama bendera. Bendera yang dipegang oleh nabi nih itu namanya al-iqab. Dan nama pedangnya yang dibawanya hadir dengan dia pada ketika pergi perang Sabil itu Zulfikar. Nah, ini yang film Rumah Irama Bahari telah ada Zulfikar ya. Itu nama pedang itu rame juga tuh nah, Zulfikar. Itu masih bujang lebih yang film Zulfikar tuh nah. Udah lebih ini dah lah. Oh akan masih kadanya bujang kanakan ya lah. Ulun gen sekolah ya. Madrasah masih film itu. Zulfikar Rumah Irama. Ini nama pedang Nabi. Tapi ada juga ngaran orang ini. Guru Zulfikar aja. Nah itu ngaran pedang Nabi padahal. Dan adalah baginya itu pedang yang lain yang dinamakan Al-Mihzam. Adalah lagi baginya pedang yang namanya Ar-Rusub dan lagi baginya pedang yang dinamakan Al-Qadib. Jadi ujar Al-Habib Muhammad Al-Malik itu kita orang Islam harus besi parang. Besi pedang tuh ada kan Nabi besi pedang juga. Nah, apa niatnya? Besi pedang nih yang pertama menjaga diri jadi yang kedua kalau ada Imam Mahdi datang, kita mau siap pedang sudah. Nah, menghadang Imam Mahdi walaupun Imam Mahdinya kan belum misalnya tuh. Cuma kita niatan jadi anak buah Sidin tuh, itu berpahala harusnya Sidin. Namun kita di Jombang bisa parang penyembelihan, sudah sana hari raya yang lah. Nah, cuma disimpannya, kalau kakanakan nama makai nama pangarannya jauh-jauh mah anak kayak itu nah. Atau di bawah tilam sekali yang lah. Nah jadi bisi pedang ini harus kita besi juga aja. Jangan di rumah tuh ada besi lo lalu ya lah bisi ladingnya ada besi katar aja. Itu kadang mau diapain ya. Dan adalah tempat apa tuh? Pemegang pedangnya itu dihiaskan dengan perak. Nah, itu kalau pedang Nabi itu bagus anunya ukirannya ada peraknya di situ. Wa kana yalbasul mintaqata minal udmi fiha salasu hilakin min fiddatin. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai tali pinggang daripada kulit yang merah yang disamak di dalamnya 3 lingkaran daripada perak. Jadi ada yang Nabi itu bisi pandeng. Anu ada sini besi itu ada perak-peraknya. Nah, kalau ada bisi pandeng biar misalnya nah. Jadi ada perak-peraknya juga misalnya. Nabi ada itu mintakah nih apa pinggang gesan supaya nang mengancangi anu tenang. Salawar di kita parut napa pokoknya ada besi Nabi besi tali pinggang. Lain nang tali pinggang nang buan Habib nang duduka itu nang benak itu lain tuh. Ini gesan nang dasar buji menjeret gitu nah. Gesan maikat parut itu ada perak-peraknya tuh. Jadi Nabi kita ini kada sembarangan gitu juasin beisi alat tuh anu baik kayak itu nah pilihan juga tuh. Wa kana ismu qausihi al-katum wa ja'batihi al-kafur wa kana ismu naqati al-quswa allati hiya wa hiya allati yuqalu lahal adba'u wa ismu baglatihi daldala wa kana ismu himarihi ya'fur wa ismu syatihi allati yashrabu min labaniha aina. Jadi Nabi ini ketujuh menamai barang-barang nih dinamai sidin. Adalah nama busur panah Nabi Al-Katum. Dan menamai ia akan tempat panahnya, wadahnya aja ada ngarannya Al-Kafur. Dan adalah nama unta Nabi, yaitu Al-Quswa. Tunggangan Nabi nih, namanya unta itu Quswa. Yaitu yang dinamai baginya Al-Adba. Jadi namanya Quswa lawan Adba. Dan adalah nama bagalnya keledai itu daldal dan adalah nama himarnya Ya'fur dan adalah kambingnya yang minum daripada air susunya itu namanya Ainah. Jadi ada Nabi itu gesan bila hendak minum susu parah kambing kesayangan Nabi nih itu namanya Ainah. Umanya Ainah.
Siti Ainah. Ada bibinan Ainah nih. Siapa aja? Namanya Ainah aja. Itu nama kambing. Nama kambing nang Nabi bila perlu minum susunya. Bagus saya jadi dinamain apa ngaran-ngaran barang kesayangan pian ini namanya. Cuma kadang mesti harus nang kafur, kuswa ini ngaran ulahan seorang aja. Apakah ngarannya nih? Wa kana lahum matharun min fakharin yatawaddau fiha wa yashrabu minha fayursilun nasa auladahum musigan lati qad aqallu fayadkhuluna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fala yudfa'una anhu fa izan wajadu fil matharati ma'an syaribu minhu wa masahu ala wujuhim wa jasadihim yabtaguna bizaikal barakah. Nah ini nang ambil barakah nih hadisnya. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Imam Ghazali baginya ada tempat mengambil air sembahyang payet ya kita daripada tanah apa belanai leh. Nah belanai jurang biasanya di kampung tuh ya wadah di sana buudu tuh yang mengambil air sembahyang benar di luar tuh lato-lato tuh di luar akan main lato-lato pintanya tuh yang mengambil air sembahyang Rasulullah SAW di dalamnya. Jadi Nabi berwudu ada tempat pewuduan dan minum ia daripada airnya itu. Maka menyuruh manusia akan segala anak mereka yang kecil yang telah berakal mereka itu, maka masuk mereka itu kepada Rasulullah SAW, maka tiada ditolakkan mereka itu daripadanya. Yakni tiada ditegahkan mereka itu daripada masuk kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi Nabi ini ada berisi tempat badi sambat benyaring. Nah, berisi tempat pauduan, ya kan? Jadi bubuhan ini mah itihi, bukan sahabat-sahabat nih mah itihi nih. Supan, ambil bakas benyudu Nabi nih, kakanakan disuruh. Nah, kakanakan masukkan yang sudah nang tahu di bakal gitu orangnya entah. Masukkan ambil banyu pauduan Nabi nih dan Nabi kadang melarang, Nabi kadang menolak. Maka apabila mendapat mereka itu di dalam bejana tempat mengambil air sembahyang itu akan air, maka minum mereka itu daripadanya. Jadi mun ada banyak, masih banyak banyunya, minum ibuannya. Dan menyapukan mereka itu daripada air itu ke atas segala muka. Bah minum. Jadi mengambil barakat nih, ini yang judulnya mengambil barakat tadi. Dan ke atas jasad mereka itu karena mengambil mereka itu dengan demikian itu akan barakat daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nih ini buhan wow ini sarik bandarnya mengambil barakat nih. Ada kita nih kan yakin aja orang nang mulia itu ada berkah. Nah, Nabi dan ulama-ulama itu kan Nabi memadahi al ulama warasatul anbiya. Jadi kada jauh gugurnya karena tugas ulama ini sama juga lawan Nabi. Lalu wajar aja kadang-kadang kita mandak banyu. Nah hibak namun orang baca manakib ya kalau kisah bila baca manakib situ mesti ada apa tapai, cincin, apa macam-macamnya gula, uyah macam-macamnya. Orang bermaulitan nih para bulan Rajab sudah bergantungan duit-duit macam-macam. Kadang-kadang di bawah karpet nih diandai kurang duit macam itu. Kenapa niatnya ya? Semuanya barakat kita aja sudah. Karena kita membaca maulid dan keyakinan ulama salafus salih dahulu orang-orang ahlul kasyaf bila membaca maulid itu Nabi datang. Nabi datang. Nah, jadi apa ngarannya tuh? Jadi walaupun kita kadang melihat tapi percayalah orang melihat. Nah, lalu kadang-kadang guru tiupakan, anu japayakan. Barakatnya tuh kita kada tahu bang. Arti barakat itu amun kita kada merasai keberkahannya, ada tuh nang merasai anak kita kah, kena siapakah. Nah ini sudah terjadi di zaman Nabi. Bahkan di dalam kitab nang lain disebutkan, imbah Nabi baudu itu kada sawat. Jadi Nabi baudu ini sahabat sudah mananai di belakang, di bawahnya sudah. Nah, sampai anak makalahian, yang minta sedikit-sedikit barang nah, ikam dapat tuh deh. Nah, japai awak ikam barang, nah japayakan ke awak saurang pulang. Nah, itu barakat ngarannya. Nah, jadi itu yang kita ambil barakatnya ya ulama lah ya, kalau bukan orang-orang alim lah. Jangan mah ada pesalaman sidin, belajar sidin nang apa jagoro
lihat keadaan dia, nah cukup ini sedang aja sudah menang dia sampai pingsan tuan gurunya, pingsan misalnya sandal sini hilang pulang. Nah, jadi mambil barakat tuh bagus. Cuma kita bujur-bujur pasang hati niat bujur-bujur. Ada saya mambil barakat kayak itu. Nah, melihat kan cukup kita. Ya kadang-kadang kekanakan kan di pondok tuh inya karena sekolahan dari ilmu itu pas benar di kota keandakannya orang hendak ke Banjar turun di pesawat melewati itu jadi banyak habib-habib singgahan orang Mesir orang Yaman jadi julun mani kekanakan tuh datang pulau sin datang tuh kita kada sawat ke Yaman kada sawat ke Mesir jadi melihat muhasidin tuh nah sidin tuh melihat muhasidin sidin ini pernah melihat guru sidin di sana harap-harap ini kita dapat juga berkatnya ada aja berkahnya tuh ada aja kada wayih ini kaina itu menikah kawanan alhamdulillah itulah mungkin tanggal 26 malam subuh Jumat tuh Syekh Nurdin ada datang kuliah subuh sini pulang jadi subuh jalan di masjid sini aja nah sidin tuh kan apa aja kita di sekolah di Mesir lawas di Makkah 30 tahun. Guru-guru nang syekh-syekh nang wali-wali itu betamuan sidin. Adik kita ini kada betamuan, melihat sidin itu kan iya sudah. Jadi mungkin keberkahan-keberkahan nang orang-orang nang datang nang buju-buju kita husnuzan lawan guru nih. Itu nang mau ulah kita nyaman, maajar nyaman ini. Padahal dahulu siapa pang kita nih kada ada harganya lalu-lalu. Cuma sidin ini melihat buhan guru-guru harat, kita di bawahnya aja, nomor 2 aja hanya kita nih masih parak bana lagi lawan sidin lagi. Nah itu jadi bidil menekanakan di pondok bila ada habib kah, guru kah. Nah lihati muhasidin itu jangan kada umpat. Diaman di kamar. Diaman apa guru anu habib datang. Kemana kada ke masjid kah? Ngantuk satu ya. Lihati dulu. Biar kada paham, biar kada mendengar suaranya. Pas sidin keluar, nah menjanguk. Itu berkahnya banyak benar. Karena muha orang alimnya pasti bertamu guru-gurunya. Dan gurunya tuh kada seikung dua ikung. Banyak gurunya. Jakanya seikung, kada alim lagi. Banyak gurunya itu. Nah, lalu dapat barakahnya juga. Nah kemudian kainnya insya Allah paslun bi bayani afwihi sallallahu alaihi wasallam ma'al qudrat. Kainnya insya Allah ini pasal pada menyatakan memaafkan Rasulullah akan kesalahan manusia serta kuasa ia membalas akan kesalahan. Padahal Nabi itu jangan hendak menampar kawai, jangan membalas cuma kada. Nah ini karena kita melihat akhlak Rasulullah inilah jadi supaya ya adalah kita ikutan kita nih juga. Paling kada kita tahu lawan kayak ini luar biasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah mana kita kawal turuti kita turuti. Yang mana yang kada kawai. Karena kita insya Allah. Nah itu saja mungkin pelajaran kita sambung insya Allah di minggu-minggu akan datang insya Allah. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat ilmu di wasabi jemaat. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minkum.